A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh zanc-zanc koi dienx taaih muangx. Mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv mbuo yaac haih yiem Facebook muangx duqv nyei, fai mbuo muangx ndau waac yiem YouTube yaac muangx duqv nyei oc. Se gorngv mbuo haih zoux taux mv deix nor, haih tengx duqv mbuo mbienc nyei. Ninh gauh nqaengc, liuz mbuo siou jienv nor, haaix zanc mbuo yaac muangx duqv nyei orqc. Liuz ih hnoi mbuo gorngv taux deix, mbuo mienh se maiv dungx zoux duqv eix hlo jiex ndaangc. Eix hlo nyei mienh ngaengc, eix hlo nyei mienh aqc duqv jiu doic, eix hlo nyei mienh mv nangc maaih doic. Mv nangc maaih doic se mv maaih a'nziaauc doic wuov nyungc wuov, mv maaih mienh oix caux ninh. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv taux mv deix jauv orqc. Zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, haih wuotc duqv jaa-dorn daic nangh nyei. Haih wuotc duqv jaa-dorn daic nangh nyei se benx ndau waac haih gorngv waac nyei mienh. Mbuo hiuv duqv jaa-dorn daic nyei orqc. Domh mienh naaiv hiuv nyei lorqc, mv baac fu'jueiv mv baan. Jaa-dorn daic se mbuo dauh dauh mienh maaih. Ndau waac ninh benx diqv dien diemv jieqv nyei, maaih deix hlo maaih deix faix, maaih deix yiem buoz yiem zaux fai hnangv maaih deix mbuo mienh gorngv taux, se gorngv haaix dauh mienh maaih jaa-dorn daic yiem naaiv nzuih meix gu'nguaaic maengx nor, nzuih baengc henv nor wuov. Se gorngv yiem zuqc ga'ndiev maengx nor, ninh mbuo gorngv, gorngv haaix nyungc yaac kungx suei. Naaiv se mv zien lorqc, yie gorngv taux mbuo mv dungx sienx oc. Ninh maiv zeiz hnangv nor nzengc. Dauh baav mv maaih jaa-dorn daic mv baac gorngv waac henv gormx fiungc aqv. Liuz, se gorngv mienh haih gorngv waac gaam, haih gorngv waac nduov duqv mienh sienx, naaiv se ninh mbuo gorngv jaa-dorn naaic daic mingh mv baac haih wuotc duqv nangh nyei. Se gorngv ndau mbuo nyei jaa-dorn mbuo yungz jienv jai, maaih jaa-dorn daic mi'aqv mv baac mbuo haih mingh zoux duqv bun ninh nangh daaih. Naaiv se bun cing gorngv dauh mienh gorngv waac se mv zeiz hungh hec. Haih gorngv, gorngv waac gaam, gorngv duqv hnangv hngongx, gorngv daaih hnangv jangx zien nyei nor mv baac gengh zien mv zien wuov nyungc wuov. Naaiv mbuo gorngv taux wuotc duqv jaa-dorn daic nangh nyei. Hnangv nor za'gengh oix zuqc mbungh, oix zuqc faix fim naaiv nyungc mienh, weic zuqc naaiv nyungc mienh naaiv gorngv waac gorngv daaih maiv zien, mv baac gorngv duqv mienh sienx nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maaih maaih haaix dauh hnamv mienh ndongc Ziouv Yesu dongh dorh yie mbuo gan jienv nzuonx lauh meih. Yietc liuz duqv yiem meih nyei singx dinc. Yie mbuo dongh Ziouv siang-zeix daaih nyei, tov Ziouv bun yie mbuo duqv cing-nzengc. Meih zoux gorn bun yie mbuo sienx meih. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx duqv nyungc. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh, mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux maiv dungx zoux duqv eix hlo jiex ndaangc. Mbuo mienh naaic mbuo yiem seix zaangc mv zeiz mbuo ganh yiem. Mbuo yiem biauv yaac maaih mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo yiem ndau laangz yaac maaih laangz nyei mienh. Mbuo cuotv ga'nyiec mungv yaac maaih mungv nyei mienh. Mbuo zueiz cie yaac caux mienh zueiz. Mbuo mingh hei yaac maaih mienh camv. Mbuo mingh nziaauc yaac maaih mienh camv. Mingh maaiz ga'naaiv yaac maaih mienh camv. Norm-norm dorngx maaih mienh camv. Se gorngv mbuo eix hlo jiex ndaangc, mbuo mingh taux haaix yaac zoux hoic mienh. Mbuo mienh naaic maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv, oix zuqc zoux ziangx haaix jangx m'zing maengh nyei, m'normh ndung nyei nor mbuo cingx daaih haih yiem duqv. M'zing maengh se beiv hnangv buatc nyei, mv baac oix zuqc zoux ziangx hnangv mv buatc nor, se haaix jangx m'zing maengh mv buatc nor. Joux baav waac, nyungc baav waac mbuo haiz liuz, mv baac mbuo zuqc zoux ziangx hnangv maiv haiz nor, naaiv se beiv hnangv jangx m'normh ndung nyei nor. Liuz ninh mbuo gorngv heuc mbuo maiv dungx zanc-zanc haaix jangx nanv jienv mienh nyei dorngc, nanv jienv dongh wuov ninh mbuo mau nyei dorngx, nietv jienv dongh wuov ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo maiv haih guangc mienh nyei dorngc. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc haiz mun caux qiex jiez, caux oix jaauv siouh jaauv win. Da'faanh mbuo nyei hnyouv maaih mv deix i buo nyungc nyei hnamv nyei jauv, mbuo haaix zanc yaac haiz hnangv nor nor, dongh naaiv nyungc ga'naaiv, dongh mbuo hnamv nyei jauv naaic, ninh haih laengc zuqc mbuo nyei hnyouv, haih laengc zuqc mbuo nyei maengc. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic benx yietc dauh mienh dongh wuov haaix jangx, haaix zanc yaac buatc ciouv, haaix zanc yaac buatc ga'qiex mv benx, haaix zanc yaac gorngv waac daaih haiz mv yungz mienh. Mbuo mienh maaih dorngx waaic, mv baac mbuo mv haih mangc jienv norm dorngx hnangv, weic zuqc ninh maaih dorngx waaic mv baac ninh maaih dorngx longx. Yie gorngv maac haic orqc, mbuo mienh longx yaac mv zeiz longx duqv nzengc, waaic yaac mv zeiz waaic duqv nzengc. Maaih dorngx longx yaac maaih dorngx waaic. Weic naaiv mbuo mv haih mingh nanv jienv nduqc norm dorngx liuz dorh norm dorngx daaih zoux sic, dorh naaiv norm dorngx daaih zoux ndie. Mbuo hnangv nor zoux nor, naaiv benx ndau wuov mbuo ganh haaix jangx zorqv laatc weih jienv mbuo ganh mv mingh caux mienh, zorqv njimv daaih torngv jienv mbuo ganh nyei jauv zoux laatc laatc jienv mbuo. Mbuo zuqc bungx guangc, mv dungx mangc norm dorngx. Mbuo zuqc ginv mangc longx nyei bung ndau. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc liuz nor, mbuo haih guangc mienh nyei dorngc. Oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei guangc. Lengc jeiv nyei mbuo i hmuangv mienh, nzunc baav ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic naaic zoux bun mbuo mun, mbuo m'sieqv dorn hec duqv hnyouv mun. Mbuo yietv mun daaih nor, mbuo ziangh muonz nyiemv, ziangh hnoi nyiemv yaac nyiemv duqv nyei. Mv baac m'jangc dorn ninh mv hiuv duqv meih mun duqv ndongc naaic. Ninh da'funx gorngv ninh gorngv nyei waac mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo haiz mun, mbuo mv oix guangc bun ninh. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv guangc bun ninh. Mbuo guangc zuiz bun mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ganh haiz jangx mbuo naaic benx yietc dauh ga'naaiv hngongx. Mbuo haiz jangx mbuo benx yietc dauh dongh waac mienh haih mangc piex mbuo. Mienh zoux bun mbuo ndongc haaix mv baac mbuo mv dorh daaih siou, mv dorh daaih jangx, caux aengx guangc bun mienh, liuz aengx caux mienh zoux longx. Maaih deix mienh haih mangc gorngv mbuo naaic hngongx gormx fiungc aqv. Mv baac naaiv benx yietc nyungc mienh guai mienh zoux nyei sic oc. Mbuo guangc mienh nyei dorngc se guangc liuz za'gengh oix zuqc liuz, mv zeiz gorngv nzuih gorngv guangc mi'aqv lorqc. Yie mv hnamv haaix nyungc lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo jangx jienv, nipc jienv win, saauv jienv nyei, hnangv nor zoux se mv zeiz za'gengh guangc. Mbuo mienh longx maiv nzengc, waaic maiv nzengc. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic maaih dongh waac jienv haic nyei dorngx, hnamv mienh, korv-lienh mienh, laengz guangc mienh nyei dorngc, bieqc hnyouv mienh, dongh mv deix biei nyungc da'faanh mbuo maaih liuz nor, mbuo haih zoux aqv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo yietv korv-lienh mienh nor, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv mienh. Bieqc hnyouv mienh liuz nor, mbuo maiv haih nanv mienh nyei dorngc, mbuo yaac haih guangc bun mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, longc jienv jiex nyei hnyouv liuz, wuov deix buo nyungc mbuo ziouc mv maaih. Mbuo kungx oix bun mienh korv-lienh mbuo, oix bun mienh bieqc hnyouv mbuo, oix bun mienh caux mbuo gorngv waac longx, oix bun mienh guangc mbuo nyei dorngc. Mv baac mbuo mv zoux. Yie oix nyei mv baac yie mv zoux. Yie corc se aengx zuov jienv bun mienh zoux bun yie. Naaiv se benx mbuo mienh. Ziex nzunc mbuo a'nziaauc doic, ziex nzunc mbuo i hmuangv, juangc jienv dorngx yiem mv baac la'guaih yiem, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih mun nyei dorngx, zoux bun mbuo maaih hnyouv nyei naanx. Yiem nyei mv baac maiv njien-youh. Juangc jienv yiem nyei mv baac maiv hnamv doic. Juangc jienv yiem nyei mv baac yietc laanh yietc norm hmien. Juangc jienv dorngx yiem mv baac haiz namx namx wuov, haiz mv maaih dorngx a'hneiv, mv maaih dorngx njien-youh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo maiv guangc mienh nyei dorngc. Mbuo kungx mangc jienv mienh mv benx wuov bung ndau. Mbuo zorqv mbuo nyei jauv gorngv mbuox mienh nyei ziangh hoc, mbuo kungx gorngv taux mienh mv benx, mienh waaic, mienh hnangv haaix nor waaic nyei jauv, mv baac mbuo mv gorngv taux gorngv haaix norm dorngx yie zoux daaih mv baac mv benx. Lengc jeiv nyei se gorngv meih mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, nzunc nzunc mbuo nzaeng jaax, nzunc nzunc meih haiz oix butv qiex, haiz hnyouv mun nyei ziangh hoc, meih zuqc zoux hnyouv jangv nyei, hnamv jangv nyei, naaic gaax Singx Lingh, naaic gaax Ziouv, mv kang sic naaiv yie maaih haaix nyungc dongh waac yie zuqc tiuv nyei fai? Mv kang sic yie maaih dorngx dorngc nyei fai? Yie ganh yie haiz yie mv dorngc, mv baac meih ganh mangc gaax. Se gorngv yie maaih dorngx dorngc, tov meih mbuox yie oc. Tov meih mbuox yie, biux mengh bun yie hiuv duqv gorngv yie yaac dorngc nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zatv mbuo ganh njiec daaih hnangv nor naaic, Ziouv zungv oix mbuox meih gorngv meih mv baac dorngc haaix norm dorngx. Meih maaih nyungc hnyouv mau nyei naaic nor, Ziouv mbuox meih nyei waac se suonc nyei. Meih yaac haih mbuoqc duqv, yaac haih siouc duqv. Liuz meih ganh yaac oix laengz goiv meih ganh. Liuz meih nyei hnyouv dongh waac meih haih korv-lienh meih ganh nyei cai wuov diuc hnyouv za'gengh korv-lienh taux ndoqv. Mv zeiz la'guaih korv-lienh, fai mv zeiz la'guaih korv-lienh norm nzuih, korv-lienh joux waac, la'guaih gorngv gorngv korv-lienh, hnyouv maiv korv-lienh. Maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh hnyouv mau, maiv zoux maux, mbuo cingx daaih haih maaih hnyouv za'gengh korv-lienh mienh. Liuz mv longc mienh nyei dorngc, mbuo ziouc waac guangc bun mienh, yaac mv nzauh heix ndortv buonv, yaac mv nzauh heix kuei zuqc mbuo, weic zuqc mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo maiv zorqv mbuo nyei eix zoux hlo. Mbuo nyei eix naaic mbuo zorqv daaih benx Ziouv nyei eix, mbuo cingx daaih haih zoux naaiv nyungc sic. Naaiv nyungc sic naaiv mbu'tong nyei mienh maiv haih zoux. Mbuo baamh mienh maaih orv maaih nziaamv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv nietv jaang ndiev maaih nziaamv nyei mienh mv maaih haaix dauh haih zoux, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei eix nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo haih zoux duqv. Naaiv se mv zeiz mbuo baamh mienh nyei qaqv, mv zeiz baamh mienh nyei banh zeic, mv zeiz baamh mienh nyei cong-mengh, mv baac benx yiem Ziouv daaih nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx gorngv jienv mingh. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz-doic lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Ziepc buonc leiz go, liemh nyei mbuo zorc yiem faam, maiv oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv bun mbuo yiem haaix ndau duqv ziqc baengh orn yiem Ziouv nyei en. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, ong-youz gox lunx ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gengh beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor mbo, hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leih gox fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zungv gorx-muoz dauh dauh. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, ong-youz gox lunx ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gengh beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor mbo, hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leih gox fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zungv gorx-muoz dauh dauh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei jauv-louc mi'aqv. Gorngv taux mbuo mv winh zoux doqc mienh, mienh zoux doqc mbuo, mbuo yaac mv winh zoux doqc mienh. Ziex nzunc mbuo maaih jaax nzaeng, maaih waac gorngv se weic zuqc mienh hnangv nor gorngv yie, yie mv mbuoqc, yie aengx hnangv nor dauh mienh. Naaiv zoux bun mbuo nyei waac, nzaeng nyei waac gunv zoux gunv camv. Mv baac se gorngv mbuo lingh wuonh wuov bung hlo nyei mienh, mbuo hnamv nyei jauv naaic oix zuqc aengx gauh hlo mbuo nyei cai. Maiv winh mienh zoux dorngc nyei jauv. Gengh zien ei mienh zoux nyei sic, ei mienh gorngv nyei waac nor, mbuo horpc zuqc hnangv nor dau ninh gormx fiungc lorqc, mv baac mbuo mv dau. Hnangv wuov dauh baav mienh ninh mbuo gorngv taux nqemh jangc dorn, mv haih zoux ziouv, mv haih dorh mienh. Liuz aav dangh ninh mbuo ganh dorh. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo dorh, yaac mv hiuv duqv ninh mbuo gunv jienv ninh mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo oix tov m'jangc dorn tengx, mv baac ninh mbuo mv tov. Ninh mbuo ziang naaic gorngv ciouv mi'aqv. Gaux aqv. Mv dungx nyienx meih ga'naaiv. Buoz njormh duqv, hmuangx lauh haic aqv. Dongh mv deix waac naaiv mbuo mv haih caux ninh mbuo gorngv oc. Mv maaih haaix dauh mbuoqc. Mbuo nyei fu'jueiv mv baac mbuo hnangv naaic gorngv duqv. Se gorngv fu'jueiv caux faix nyei ziangh hoc gorngv duqv nyei lorqc, gorngv gaux hmuangx lauh aqv, buoz njormh aqv. Mv baac se gorngv mbuo caux mbuo domh mienh gorngv, caux mbuo nyei nqox gorngv, gorngv duqv nyei fai? Gorngv duqv nyei, mv baac mienh maiv mbuoqc meih. Meih gorngv camv nzunc, mienh jaa youx meih. Gorngv douc dieh hnoi mienh maiv oix caux meih yiem. Gorngv douc mienh oix biaux go go nyei mingh hnangv, maiv maaih haaix dauh oix nitv fatv meih, weic zuqc meih gorngv nyei waac ngaengc, meih nyei eix hlo. Meih gorngv taux ziouc nyanc hnaangx aqv, ziouc oix bun mienh liemh zeih taux nyanc hnaangx aqv. Meih gorngv hmuangx lauh aqv, buoz njormh aqv, meih ziouc aapv ninh, guangc ninh zoux jienv nyei sic liuz daaih buoz njormh. Horpc zuqc zoux haaix nyungc aqv, nyungc-nyungc meih paaiv zoux daaih haaix jangx meih zoux gauh hlo ninh. Se gorngv hnangv nor mbuo nyei eix hlo jiex ndaangc. Mingh taux haaix mienh zoux jienv haaix nyungc yaac baac mbuo mv mangc mienh aqv. Mingh taux mbuo ziouc gorngv aqv, naaiv zuqc hnyouv meih hnangv nor zoux. Mv norm ga'naaiv taux zanc meih mv gaengh zoux. Naaiv yie mbuox meih zoux lauh haic niaa, taux zanc mv gaengh. Dongh mv deix waac naaiv meih ganh hnamv mangc gaax. Da'faanh maaih mienh daaih taux nuqv jienv uv tin uv deic hnangv naaic gorngv mbuox meih, meih Meih mbuoqc duqv nyei fai? Mbuo mienh mv maaih haaix dauh oix hnangv naaic. Da'faanh mbuo mv oix bun mienh zoux ciouv, mv oix bun mienh hnangv naaic gorngv waac-ngaengc nyei bun mbuo, mbuo ganh yaac oix zuqc hoqc zoux mau, zoux suonc, weic bun mienh mbuoqc duqv mbuo gorngv nyei waac. Mbuo oix bun mienh zoux ei mbuo oix waac, mbuo zuqc longc suonc hnyouv suonc eix, maiv zeiz longc waac mbuo nyei ga'qiex beqv nyei wuov diuc aapv mienh. Maiv gunv mienh ndongc haaix waaic mv baac mbuo maiv caux ninh doix-dekc. Se gorngv mbuo haih caux mienh, mv gunv mienh gorngv mv dauh mienh naaic ciouv, mv dauh mienh naaic waaic, mv dauh mienh naaic hnangv naaiv hnangv wuov mv benx, mv baac da'faanh meih longc suonc hnyouv nyei wuov diuc hnyouv, haaix nyungc mienh yaac baac, haaix nzangc mienh yaac baac, meih haih caux ninh nziaauc duqv, haih caux ninh gorngv duqv waac. Meih nyei hnyouv za'gengh longx nyei fai? Nzunc baav mbuo gorngv, yie naaic ga'naaiv hngongx, hnamv jienv zoux longx bun mienh, mv baac mangc gaax mienh daaux nqaang ngaatc mbuo. Zeiz nyei lorqc, nzunc baav mbuo oix zoux longx bun mienh, mv baac mbuo nyei za'eix se maiv zeiz. Zoux daaih bun mienh buatc mbuo zoux longx nyei jauv naaic benx zoux waaic. Zoux longx mv baac oix zuqc mangc ziangh hoc, oix zuqc mangc mienh, oix zuqc samx sic nyei. Mv zeiz gorngv daaih dongh mv norm dorngx mbuo hnamv daaih yaauc aqv, ziouc hnangv nor zoux jienv mingh. Mv gunv mbuo caux haaix dauh yaac baac, mbuo oix zuqc maaih noic, oix zuqc haih diev. Mv zeiz nor nzunc baav mbuo lorz buatc ndau wuov siang-mienh daaih, ndongc haaix longx yaac baac, mv haih yietc liuz caux mbuo longx. Da'baav mienh caux mv dauh doic, caux douc caux mv njiec, mbuo gaav laaic za'gengh gorngv dauh mv benx. Diex hnoi mbuo ganh mingh lorz siang-doic nziex gauh longx mv bei. Caux douc mv lauh hnangv, aengx caux mv duqv aqv. Hnangv nor nor, lungh ndiev naaiv meih tiuv nzengc siang-mienh, tiuv mbu'ziex nzunc mbu'ziex dauh yaac baac, ninh daaih hnangv loz nor, weic zuqc mbuo mv diev, mbuo yaac mv longc mbuo nyei noic, mbuo kungx douh mbuo ganh nyei eix, douh mbuo ganh nyei hnyouv, caux maiv njiec doic. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo? Ging-Sou ninh gorngv taux heuc mbuo oix zuqc zoux hnyouv suonc nyei mienh, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih benx hnyouv suonc nyei mienh. Ninh gorngv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc bun meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac hnangv wuov nor oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei jauv. Maiv daan mbuo naaiv hnangv, yaac oix zuqc tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Dongh a'jang mbuo gorngv taux, mbuo zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo hnamv haaix laanh mienh, mbuo mv oix zoux doqc bun ninh. Mbuo hnamv wuov laanh mienh, mbuo yaac gauh korv-lienh wuov laanh mienh. Mbuo korv-lienh liuz, ninh buangh haaix nyungc sic yaac baac, mbuo haih bieqc hnyouv ninh nyei. Bieqc hnyouv liuz nor, mv gunv ninh zoux haaix nyungc dorngc mbuo mv baac, mbuo haih guangc bun ninh. Dorngc mbuo ndo nyei, mun nyei mv baac guangc duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv naaic haih tengx mbuo beu jienv yietc zungv zoux dorngc nyei sic. Yie oix Janx-Kaeqv nyei waac maaih joux ninh gorngv 包容. Hiuv Janx-Kaeqv nyei waac nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv 包容 se bun cing gorngv mv gunv norm ga'naaiv mv nzueic, mv gunv norm ga'naaiv maaih naanx, maaih dorngx jieqv, maaih dorngx miuc, mv baac yie beu jienv bun ninh nzueic nyei, haaix dauh buatc haaix dauh yaac ceng, haaix dauh buatc haaix dauh yaac hanc, haaix dauh jiex jauv buatc wuov dauh yaac oix. Mbuo i hmuangv mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv beu meih nyei cai. Meih nyei cai maaih haaix nyungc dongh waac mv nzueic nyei dorngx, waaic nyei dorngx, mv benx bun mienh camv buatc nyei dorngx, hnangv haaix nor yaac baac meih zuqc tengx ninh beu, tengx ninh zaangv ninh nyei mengh, tengx ninh beu dongh waac mv benx nyei dorngx. Mbuo zoux mbuo nyei gong, aav dangh maaih nyungc baav dongh waac mbuo zoux mv taux fai mbuo zoux duqv taux mv baac laaix ninh ganh maiv haih zoux mienh, ninh ganh zorqv ninh ganh nyei eix leiz biux mengh cuotv nzengc daaih bun mienh buatc. Ninh ganh zorqv ninh ganh taan jienv bun mienh mangc, naaiv mbuo maiv haih fungc zoux weic zuqc ninh ganh zoux. Mv baac mbuo nyei gong mbuo oix zuqc beu ninh. Weic naaiv, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv hnamv mienh, dongh waac ca'bouc nyei sic, maaih ziex nyungc jauv dongh waac mv nzueic nyei dorngx, mv baac mbuo beu duqv nyei. Mbuo beu se mv zeiz gorngv congh ninh zoux waaic sic. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo maiv a'hneiv zoux waaic nyei sic. Mbuo mv beu dongh waac benx zuiz nyei jauv, mv baac horpc zuqc beu, horpc zuqc tengx nyei jauv mbuo oix zuqc tengx. Mbuo nyei eix mbuo oix zuqc zorqv dorh mingh yiem ziepc nzaangc jaax, bun yiem ziepc nzaangc jaax mietc nzengc mingh, biopv mingh, nangh daaih wuov dauh benx siang nyei mienh. Mbuo mv zorqv mbuo nyei loz-eix daaih longc, weic zuqc loz-eix se ngaengc, loz-eix se hepc, loz-eix se benx yietc nyungc dongh waac benx aapv eix nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc zuqv jienv siang-lui-houx, zuqv jienv siang-hnyouv, bun mbuo maaih siang eix leiz, dongh wuov mau nyei, suonc nyei, bun mienh camv zieqv duqv gorngv mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh. Weic naaiv meih nyei eix, meih bun ninh zoux hlo nyei fai? Se gorngv meih bun meih nyei eix zoux hlo, fu'jueiv yaac duqv caux meih yiem, Domh mienh yaac duqv caux meih yiem. Meih ganh nyei nqox yaac duqv yiem. Meih ganh nyei auv yaac duqv diev. Mv baac mienh muoz-doic aac, hnangv ninh mbuo gorngv nor, hlieqv ndongc haaix hlo yaac baac, se gorngv manc-manc buov, ninh ziouc haih jorm. Jorm daaih, ninh ziouc haih mau. Ninh mbuo gorngv la'bieiv ndongc haaix hlo yaac baac, da'faanh hnoi-hnoi maaih wuom ndiepv ninh, ndiepv lauh deix la'bieiv yaac haih jiex, la'bieiv yaac haih cuotv kuotv daaih, haih cuotv ndau wuov yietc norm komv daaih. Mbuo mienh naaic se gorngv maaih dauh ngaengc, maaih dauh mau, mau wuov dauh oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc samx hnangv haaix nor puix ngaengc wuov dauh mienh, manc-manc puix jienv mingh, laengz guangc ninh nyei dorngc ndaangc, laengz zoux longx bun ninh ndaangc, laengz zoux suonc bun ninh ndaangc, manc-manc dieh hnoi ngaengc wuov dauh aengx haih manc-manc mau jienv daaih. Oix zuqc bun kuv sic zoux longx nyei sic hingh orqv nyei sic. Orqv nyei sic ngaengc henv, mv baac mbuo oix zuqc longc ndo wuov suonc hnyouv, suonc zingh, suonc eix nyei wuov diuc hnyouv. Zorngh naaiv nyungc mienh, ninh mv haih yietc liuz ngaengc lorqc. Meih zorngh mangc gaax mbu'ziex hnyangx, ninh ziouc haih manc-manc mau daaih. Yie zanc-zanc gorngv mbuox mbuo, oix zuqc manc-manc zoux haih zoux nyei mienh. Oix gunv mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev duqv longx nyei mienh. Mbuo mv zuqc longc maanc leiz yiem wuov ndaangc dorh mienh. Mbuo yiem nqa'haav nqaang, hnangv ndo wuov ninh mbuo nanv nzangv, nzangv-dueiv wuov dauh, oix zuqc haih goiv, cingx daaih wuov ndaangc dauh haih mingh. Mbuo nzaeng mbaih nyei ziangh hoc, wuov ndaangc dauh ninh mangc jienv mingh, nqa'haav wuov dauh oix zuqc haih goiv. Nqa'haav wuov dauh mv haih goiv, mv haih nzaeng nor, haih mingh zong lomc, haih zoux bun zueiz mbaih nyei mienh ndortv ga'ndiev wuom. Fai ih zanc mbuo zangv nyei cie, cie-dorn lo haaix, ninh nyei gu'kuotv oix zuqc maaih diuh hlieqv faix nyei. Se gorngv mv maaih diuh hlieqv nor, cie maiv haih mingh, la'guaih mingh haih zong ndorpc mienh nyei. Mv baac se gorngv maaih diuh hlieqv nor, m'diuh hlieqv zoux bun ninh haih maaih dorngx mingh, ninh mingh duqv wuonv, ninh maiv king, ninh maiv ndorpc, yaac haih mingh wuov ndaangc. Mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, se gorngv mbuo zoux eix hlo, mbuo longc maanc leiz gunv mbuo nyei fu'jueiv, gunv mbuo nyei nqox, gunv mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se pioux mi'aqv, maiv doix Ging-Sou njaaux mbuo nyei. Ging-Sou njaaux mbuo se oix zuqc suonc zingh suonc eix, longc hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic Ging-Sou gorngv oix zuqc jaa tipv gauh camv, bun ninh camv jienv mingh, mv bun ninh dangx. Yietv haaix zoqc mv dien oix zuqc jaa. Meih mingh haaix ndau jaa? Mbuo nyei maengc caux Ziouv oix zuqc maiv leih dangh. Mbuo maiv leih nqoi doic, mbuo mv leih go. Maaih haaix nyungc mbuo lorz ninh, maaih haaix nyungc mbuo bangc ninh, kaux ninh. Mbuo ganh nyei maengc oix zuqc benx buov ziec nyei ga'naaiv, dongh wuov maaih maengc nyei, Ziouv a'hneiv nyei, cing-nzengc nyei wuov nyungc. Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mienh aah, yiem nitv fatv haaix nyungc mienh camv, dieh hnoi mbuo hnangv wuov nyungc mienh. Se gorngv meih gengh benx yietc dauh dongh wuov hlo nyei, meih nyei hnyouv naaic benx lingh wuonh hlo nyei mienh, dieh hnoi meih nyei nqox ndongc haaix ngaengc, mv baac ninh haih manc-manc mau. Meih nyei fu'jueiv, mv gunv zinh ndaangc meih mv hiuv Ziouv, ninh ngaengc, mv baac dieh hnoi ninh manc-manc zieqv duqv meih. Meih nyei muoz-doic, meih nyei a'nziaauc doic, manc-manc oix daaih nitv fatv meih. Se gorngv nitv fatv meih, ninh mbuo duqv haaix nyungc dongh wuov yiem meih nyei maengc liouc taux ninh nyei maengc. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv taux Mose. Mose faaux wuov jiex mbong mingh caux Ziouv yiem. Ziouv nyei njang-laangc aengv ninh, zoux bun ninh ziangh sin njang nzengc ninh nyei hmien, mv maaih haaix dauh mangc duqv. Oix zuqc lorz ndie daaih buang jienv. Mbuo nyei maengc oix zuqc maaih naaiv nyungc njang. Se gorngv mbuo nitv fatv Ziouv camv, mbuo nyei hmien ziouc maaih njang-laangc. Haaix dauh mangc ziouc hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh se benx Ziouv nyei mienh. Naaiv se mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei eix cuotv liuz, zorqv Ziouv nyei hnyouv bieqc daaih, tipv hnamv mienh nyei hnyouv, zoux bun mbuo haih hlo daaih benx domh mienh. Nyungc-nyungc zungv dunh yunh nzengc yiem mbuo hnamv mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.